Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Сархӗвел пек ӑшӑ та ҫутӑ салам ӑсататпӑр. Чӑваш наци телевиденинчи «Ир пулсан» кӑларӑм сирмерирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗ эрне кун. Яланхиллех кӑларӑм пуҫламӑшӗнче кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрра йышӑнса илсемӗр. Уяв ячӗпе, туссем! Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, Эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, Ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, Сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, Тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Пӗрле юрлатпӑр ентешсем! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Эй! Вӑхӑтӑрсем пур пулсан ларса канӑр, тӑванӑмӑрсем, меллӗрех вырнаҫса ир пулсан кӑларӑмпа киленӗр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, паян вара пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗ эрне кун. Ыран пӗтӗм тӗнчери театр кунне палӑртаҫҫӗ. Тата ҫак уява халалласа республикӑра йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетӗҫ. Театр искусствӑн пӗр тӗсӗ. Драма хайлавӗсене сцена ҫинче выляса пани. Ҫак искусство ӗлӗк-авалах ҫуралнӑ. Унӑн никӗсӗнче халӑх йӑли-йӗрки, уявӗ, юрри-ташши. Театр авалхи Грецире, ҫавӑн пекех Японире, Китайра, Индире вӑйлӑ аталаннӑ. Паянхи кун театр тӗрлӗ искусствӑна пӗрлештерсе тӑрать. Сӑмах, сӑрӑ, ташӑ ӑсталӑхӗ, архитектура, музыка. Чӑваш халӑхӗ юрлама, ташлама юратни, йӑла-йӗрке пуян пулни театр искусствине аталанма пулӑшнӑ. Паянхи куна республика шайӗнче ултӑ театр профессиллӗ майпа ӗҫлет, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Шупашкарта. Апла пулсан ҫак театрсен кун-ҫулне пӑхса тухар-ха, туссем. 1918 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче Хусанта чӑвашла тумланнӑ каччӑсемпе хӗрсем чӑвашла юрласа, чӑвашла ташласа Александр Островскийӗн «Хӑв пурӑнас пек» тенӗ пек «Ан пурӑн» пьесӑна лартнӑ. Ҫамрӑксем ӗҫсене чӑваш ялӗнче пулса иртнӗ пек сӑнарласа пани тӑван килӗсенчен аякра пурӑнакан тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен рабочисене, вӗрентекенсене савӑнтарнӑ, чунӗсене тыткӑнланӑ. 1918 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ҫуралнӑ кунӗ тесе шутлаҫҫӗ. Выҫлӑхпа вӑрҫӑ алхаснине, укҫа-тенкӗ ҫуккине те пӑхман. Ҫамрӑксем хӑйсемех драматург та, режиссер та, актер та, художник та пулнӑ. Яким Максимов-Кошкинский, Ольга Тихонова Ырсем, Петр Осипов, Георгий Зайцев-Талмӑрса, Михаил Акимов-Аруй ячӗсене пурте пӗлеҫҫӗ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне туса хурсан патшалӑх театрне Шупашкарта йӗркелеҫҫӗ. Хусантан чӑваш артисчӗсен ушкӑнне чӗнсе илеҫҫӗ. 1933 ҫулта ҫамрӑк коллектив Академи театрӗ ята илме тивӗҫет. 1959 ҫулта театр чӑваш литература классикӗ Константин Иванов ячӗпе хисепленме тытӑнать. 1977 ҫулта ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ҫӗршывӑмӑр пирӗн чӑваш театрне Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденпа чыслать. Тепӗр театр вӑл Шупашкарти вырӑс драма театрӗ. 1918 ҫулта ҫу уйӑхӗнче Ехрем купса ҫуртӗнче вырӑс драма ушкӑнне йӗркеленӗ. Ҫак ушкӑн 1922 ҫулта уҫнӑ театрӑн труппи пулса тӑрать. Театрӑн пӗрремӗш режиссерӗ Иван Андреевич Слободской пулнӑ. Сезона Александр Островский пьесипе лартнӑ Василиса Мелентьева спектакль уҫнӑ. Ҫак куна театрӑн ҫуралнӑ кунӗ тесе шутлаҫҫӗ. Малалла Ҫамрӑксен театрӗ пирки сӑмах пырӗ. Ҫамрӑксен театрӗ 1933 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑччен тата вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл ытларах вырӑсла спектакльсем кӑтартнӑ пулсан, 1957 ҫултан пуҫласа спектакльсене пурне те чӑвашла лартма пуҫланӑ. Ҫак ҫулсенчен пуҫласа 40 ҫула яхӑн Ҫамрӑксен театрне Зоя Ярдыковӑпа Алексей Васильев режиссерсем ертсе пынӑ. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Паянхи кун вара Ҫамрӑксен театрӗнче ача-пӑча валли спектакльсемпе вӑл савӑнтарать. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, 1959 ҫулта Шупашкарта тата тепӗр театр, музыка театрӗ, хальхи оперӑпа балет театрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӑна йӗркелекенӗ, унӑн пӗрремӗш режиссерӗ тата илемлӗх ертӳҫи Борис Марков пулнӑ. Вӑл ертсе пынипе музыка театрӗн артисчӗсем 15 сезон халӑха опера, опереттӑпа балет лартса савӑнтарнӑ. Театрӑн пӗрремӗш ӗҫӗ Александр Алга поэмине тӗпе хурса Федор Васильев ҫырнӑ «Шывармань» опера. Чи ҫамрӑк куракансемшӗн ӗҫлекен театр Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ. Ӑна 1945 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чарӑннӑ ҫул уҫнӑ. Пукане театрне йӗркелекенӗ Сергей Мерзляков режиссер, педагог, драматург, художник. Сцена ҫине кӑларнӑ пӗрремӗш ӗҫӗн авторӗ те вӑлах пулнӑ. Премьер ячӗ «Три подружки». Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ. Ҫак театрсем миҫе яла, миҫе хулана ҫитсе, миҫе пин ҫынна савӑнтарман-ши, миҫе ҫыннӑн чӗрине кӑлт сиктермен-ши. Паян республикӑра эпир каларӑмӑр, ултӑ патшалӑх театрӗ ӗҫлет. Тепри вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта эксперименталлӑ театр. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл 20 ҫул ытла вӑл ӗҫлет, халӑха савӑнтарать. Ҫавӑн пекех уйрӑм ҫын тытса тӑракан икӗ театр вӑл камерлӑ театр тата ӳнер театрӗ, 43 халӑх театрӗ тата пирӗн республикӑра, тен, тата та ытларах пуль, тен, эпӗ хӑшӗсене манса та карӑм пуль, ҫавӑнпа та палӑртса хӑвармалла. Театрта ӗҫлекенсене эпир ҫывхарса килекен уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр, сирӗн вӑй-халсем пулччӑр, пултарулӑх сирӗн иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ҫак халӑх театрӗсем пирки те манӑн палӑртса хӑварас килет. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн, паллах, ялта пурӑнакансем, унта тухтӑрсем-и, вӗсем. вӗрентекенсем-и, ахаль рабочисем-и, вӗсем паллах ҫапла театра юратакансем, кӑмӑллакансем, ҫак искусствӑна кӑмӑллакансем пур. Паллах, вӗсем те хӑйсем ҫак пултарулӑха халӑх умне кӑтартма, илсе тухма пултараҫҫӗ. Вӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарма пултараҫҫӗ. Чӑнах та ҫакӑн пек районсенче, ялсенче тата ҫавӑн пекех Шупашкар хулинче те вӗсем культура ҫурчӗсенче халӑх театрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑнах та вӑл ҫакӑ мана питӗ савӑнтарать. Малалла та чӑнах та, паллах, профессиллӗ шайра тата ҫавӑн пекех халӑх театрӗнче вӑй хуракансене пурне те эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Халь вара илемлӗ юрӑ савӑнар ҫапла. Чӑнах та пирӗн эфирта Григорий Федоров шӑрантаракан театра халалланӑ илемлӗ юрӑ эфира васкать тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Паян каллех миҫемӗш хут яр уҫӑлчӗ сенкер чаршав. Эй, оператор, ҫутӑ ҫут, залра шӑпланчӗ пур шӑв-шав. Чупса тухаҫҫӗ артистсем, паян премьера пулмалла. Искусство вӑл шалти илем, ҫӗклет хӗвел пек кӑмӑла. Театр пирӗн савнӑ вырӑн, сцена ҫинче иртет кун-ҫул. Ҫапах чуна кунта ҫеҫ ырӑ, юхсан та тепӗр чух куҫҫуль. Сыхлать театр пурнӑҫа, усаллине те ыррине, вӑл уҫҫӑн вӗрентсе ӑса, таса те куракан чунне. Эпир телейлӗ ӗненсен тата килӗштерсен пире, чаршавӗ уҫӑлмассерен кавар пек ялкӑшать чӗре. Театр пирӗн савнӑ вырӑн, сцена ҫинче иртет кун-ҫул. Ҫапах чуна кунта ҫеҫ ырӑ, юхсан та тепӗр чух куҫҫуль. Театр пирӗн савнӑ вырӑн, сцена ҫинче иртет кун-ҫул. Ҫапах чуна кунта ҫеҫ ырӑ, юхсан та тепӗр чух куҫҫуль. Театр. Чӑн та, юлташӑмӑрсем, театр вӑл сӑваплӑ вырӑн. Кунта ҫын чунпа канма пултарать. Кунтах ҫынсем ҫӗнӗрен ҫуралма та пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех савӑнаҫҫӗ те хӑш-пӗр чухне, паллах, куҫҫуль те тухать ҫак сцена ҫинчи самантсене курсан. Но. Тепӗр хут асилтеретпӗр, туссем, ыран эпир Пӗтӗм тӗнчери театр кунне палӑртатпӑр. Пушӑхӑн 27-мӗшӗнче театр кунӗнче республикӑна йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетӗҫ. Халӗ жюри унта тӑратнӑ ӗҫсене пахалать. Апла пулсассӑн халӗ айтӑр-ха ҫак сюжетпа паллашар-ха. Чӗнтӗрлӗ чаршава театрсен ӗҫӗ-хӗлӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе танлаштарма пулать. Конкурса шӑпах иртнӗ ҫулти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене тӑратаҫҫӗ. Жюрире республикӑри сцена ӑстисемсӗр пуҫне ытти регион специалисчӗсем те пур. Тӗп ӗҫ ҫак кунсенче иртет. Жюри пайташӗсем ӗҫсене пӑхнипе танах вӗсене артистсемпе, режиссерсемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Чулхула режиссерӗ Виктор Шрайман жюрире пӗрремӗш ҫул мар. Ытти регионти пекех театр аталанӑвӗ пӗр тикӗс пулманнине палӑртать. Артистсен пӗлӳ шайӗ те расна, театрсен никӗсӗ те пӗр пек мар. Анчах пултарулӑх шыравӗ пур пулсан ҫитӗнӳ пулатех. Ун пек ӗҫсем вара конкурса тӑратнисен хушшинче пур. Эппин, режиссер шучӗпе, 10 ытла спектакль пӑхса пахалани ахальтен мар. Конкурса мӗнпур патшалӑх театрӗ хутшӑнать. Аслисем валли лартнӑ спектакльсем те, пӗчӗккисене йӑпатма хатӗрленӗ юмахсем те пур. Театрсем тӗрлӗ грант илни илемлӗ те пуян спектакльсем лартма пулӑшнине, ытти хулапа регионтан режиссерсем чӗнсе илме май пуррине палӑртаҫҫӗ жюри пайташӗсем. Ку хамӑр тӑрӑхрисем япӑххине пӗлтермест, анчах ҫӗнӗ майсем уҫать, ыттисен тӗслӗхӗпе пултарулӑхне ӑша хывма пулӑшать. 21-мӗш хут иртекен конкурс ҫӗнтерӳҫисене пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗлтерӗҫ. Шӑпах ҫак кун театра юратакансем тата сцена ӑстисем пӗр-пӗрне театр кунӗпе саламлама тата чи ӑста ӗҫсемпе паллашма пуҫтарӑнӗҫ. Чи лайӑх спектакле, рольсене ӑнӑҫлӑ вылякансене, сценографие палӑртӗҫ. Пурӗ 7 номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ. Паллах, сӑнарсене калӑпласа халӑх патне ҫитересси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен театр ӗҫченӗсене ҫывхарса килекен уяв ячӗпе эпир саламлатпӑр. Тепӗр хутчен чӑнах та. Асилтеретпӗр, тӗрӗс, туссем, паян пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗ эрнекун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Кунран кун рубрика сире валли тархасшӑн. 1921 ҫулта Шупашкар уесӗн центрне Сӗнтӗрвӑррине куҫарнӑ. 1934 ҫулта Канашра вакунсем юсакан завод тума пуҫланӑ. 1946 ҫулта Чӑваш Енри халӑх комиссарӗсен канашӗ ятне улӑштарнӑ, Чӑваш АССР Министрсен Канашӗ пулса тӑнӑ. 1994 ҫултанпа вӑл Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ пулса тӑни паллӑ. 2014 ҫулта Промтрактор пӗрлешӳре тырӑ выракан ҫӗнӗ йышши пӗрремӗш Агромаш 4000 комбайн туса кӑларнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи Вӑта Тимӗрҫен ялӗнчи Иван Корнилов хими ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Бойков ячӗллӗ металлурги институчӗн лабораторийӗн ертӳҫи ҫуралнӑ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Утаркассинче Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Надежда Никитина ҫуралнӑ. Чӑн та, туссем, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Паллах, ҫирӗп сывлӑх, телей те ӑнӑҫу пултӑр. Сӑмах май каласан, ҫакӑнта акӑ халӗ рубрика вӗҫлениччен Надежда Ивановна Никитинӑн ҫуралнӑ кунӗ пуласси пирки палӑртрӗҫ. Ҫуралнӑ кунӗ, паян унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Чӑнах та, ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсемшӗн пӗчӗк, мӗнле каламалла, кӗтмен парне туса парас тетпӗр эпир чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн эсир кӑмӑллакан юрӑсен авторӗсем тата ҫавӑн пекех вӗсем ҫак юрӑсене хӑйсемех шӑрантараҫҫӗ. Ҫав тери нумай чылай ҫул вӗсем Янташ ушкӑна ертсе пыраҫҫӗ. Чӑнах та, миҫе ҫул, ман шутпа, 30 ҫула яхӑн вӗсем ҫак ушкӑнпа пӗрле тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе те курнӑ. Ман шутпа, вӗсем миҫе ялта, миҫе районта, миҫе ҫухрӑм ҫак ҫул ҫӳревре пулнине хӑйсем те. пӗлмеҫҫӗ пек туйӑнать мана, Ваня. Апла пулсан, Надежда Ивановна, эпир... Шӑпах, шӑпах ҫак ыйтусене эпир паян сӳтсе явӑпӑр, чӑнах та. Мӗншӗн тесен кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче... Пирӗн патра хаклӑ хӑнасем пулӗҫ. Хӑнасем пулӗҫ, Анатолий Никитич тата Надежда Ивановна Никитинсем пулӗҫ. Ҫапла, эсир те пирӗнпе пӗрле пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Халӗ вара эфира Янташ ушкӑн шантаракан илемлӗ юра эфира кӑларатпӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ҫӑлтӑр витӗр ҫутӑ ҫул тупса, Несӗлсемӗр утнӑ малалла. Тӗнчене савса та ыр сунса, Атӑлпа хӑпарнӑ тавалла. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Пӗр-пӗрин ҫӗкленнӗ юман, Алла-алла янӑ пек тымар, Авалтан шутланӑ тус-тӑван, Сапӑр чунлӑ пӑлхарпа савар. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Аслӑ пулчӗ ҫул хывакансем, Аслӑ пулчӗ аттепе анне, Пухӑнар-и ырӑ тӑвансем, Чӑвашсен малашлӑх нимине. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, ирхи хӗвеллӗ халӑх, Чӑваш, чӑваш, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, чӑваш, таса тӗллевлӗ халӑх, Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Чӑваш, янташ, пуриншӗн хурӑнташ. Уҫмастӑп йывӑҫ туратне, Шӑпчӑк ӑҫта ларӗ юрлама. Сивӗнместӗп эп, тӑвансем сирӗнтен, Юри килтӗм сирпе калаҫма. Сивӗнместӗп эп, тӑвансем сирӗнтен, Юри килтӗм сирпе калаҫма. Хурчӑкӑн хитре сассине итлемесӗр эсир ан тӑрӑр. Тӑвансем ырӑ, тулли кӗреке, пире чӗнме манса ан кайӑр. Тӑвансем ырӑ, тулли кӗреке, пире чӗнме манса ан кайӑр. Шуркакалӗн пӗчӗк чӗпписем шывра ишме питӗ юратаҫ. Асамрах юлаш, халь калаҫ тесен, тӑвансем пире шутсӑр юратаҫ. Асамрах юлаш, халь калаҫ тесен, тӑвансем пире шутсӑр юратаҫ. Хура пӗлӗт капланса шӑвать, вӑйлӑ ҫумӑр килет пулмалла. Пурӑнан пурнӑҫра темӗн те пулать, пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Пурӑнан пурнӑҫра темӗн те пулать, пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Пурӑнан пурнӑҫра темӗн те пулать, пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Пурӑнан пурнӑҫра темӗн те пулать, пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Тӑвансен ялан пӗрле пулмалла. Тӑвансем ырӑ, тулли кӗреке пире чӗнме манса ан кайӑр. Эпир те паян хамӑр пата хисеплӗ те сумлӑ, маттур, пултаруллӑ чӑваш каччипе пикине хамӑр пата хӑнана чӗнтӗмӗр. Апла пулсан паллаштарар-ха вӗсемпе. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Надежда Ивановна Никитина. Тата Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, культурӑри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн Раҫҫей Федерацийӗн хисеп паллине тивӗҫнӗ Чӑваш Республикин тата Раҫҫей композиторсен союзӗн пайташӗ Анатолий Никитич Никитин. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Надежда Ивановна, Анатолий Никитич, эсир малтан ҫамрӑк чухне пӗр сцена ҫине тухман. Халӗ вара чуна хускатакан, пурнӑҫа вӗрентекен юрӑсем хайласа, шӑрантарса халӑх чунне савӑнтаратӑр тата ҫавӑн пекех хускататӑр. Мӗн хистерӗ-ха сире сцена ҫине пӗрле тухма? Ага, анчах нумай пулмасть, питӗ илемлӗ юрӑ янӑрарӗ хӑна юрри. Пурнан пурнӑҫра темӗн те пулать. Ҫапла, ҫапла. Пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Ҫапла. Мӗн хистерӗ-ха сире сцена ҫине пӗрле тухма, пӗрле юрӑсем шӑрантарма? Малтан ҫакна калаҫтар пуль-ши? Хӑйне. Мӗнрен пуҫласа калам-ха ӗнтӗ. Кунта питӗ калас пулсассӑн нумай каламалла. Сцена ҫине унччен тухман тесессӗн тепӗр чухне ман шутпа тӗрӗс мар пек те туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн Анатолий Никитин кӗвӗленӗ юрӑсене эпир килте пӗтӗмпех пуҫламӑшӗнченех пӗрремӗш, анчах ҫуралсассӑнах пӗтӗмпех пӑхса тухатпӑр. Пӗтӗмпех сӳтсе яватпӑр. 100 хут хамӑр юрласа пӑхатпӑр. Ку юрра кама памалла-ши тесе. калатпӑр. Но иксӗмӗр пӗрле тухасси чӑнах та вӑл куракансем курман пире. Халь тин тухма пуҫларӑмӑр. Вӑл пурнӑҫ мӗнле майлашнипе пулса килчӗ пирӗн. Малтан Анатолий Никитич вӑл Уфара консерваторинче пӗлӳ илчӗ. Ун чухне эпӗ кунта Шупашкарта пурӑннӑ. Ун хыҫҫӑн вара вӗренсе пӗтерсе килнӗ хыҫҫӑн Шупашкара таврӑнчӗ те ҫанна тавӑрса хӑйӗн юррисене халӑх патне ҫитерме Янташ ушкӑна йӗркелесе ячӗ. Ҫак Янташ ушкӑна ура ҫине тӑратма питӗ нумай вӑй хумалла пулчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та эп, тен, айккинерех тӑрса юлтӑм пуль. Тата ун чухне ача та пӗчӗкке, концертсемпе гастрольсене тухса ҫӳреместӗн. Эп килте пулнӑ, кашни концертӗнче вӗсемпе пӗрле пулнӑ, кашни юрришӗн сцена хыҫӗнче хумханса итлесе тӑнӑ пӗрремӗш юрланӑ чухне ҫак юрӑсене сцена хыҫӗнче тӑратӑн, ку артист мӗнле шӑрантарать-ха тесе хамӑн чунри тухакан тӗрӗсех илсе ҫитерет-ши? Ун ҫинче унтан та ытларах пӑлханмалли самант вӑл халӑх мӗнле йышӑнать тесе. Пӗрремӗш юрланӑ чухне залра чӑнах та юрӑ вӑхӑтӗнче шӑп ларнӑ моментсем те пулнӑ, самантсем те пулнӑ. Ҫавӑн чухне темле иккӗленӳ те килсе каять. Ах, тур-тур, ку юрра халӑх йышӑнмарӗҫ пуль тесе. Анчах та юрласа пӗтернӗ хыҫҫӑн мӗнле тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ярсассӑн тин чун лӑпланатчӗ. Ҫавӑн пек кашни юрӑпа кашни самантне пӗрле юрланӑ тесен те юрать. Ну, халь ӗнтӗ вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Пирӗн юрӑсем ҫамрӑксем кӑна валли мар, пӗтӗм тӑван чӑваш халӑхне валли. Кӗвлетпӗр эпир чӑваш халӑх патне ҫитерес тесе тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен пӗлетпӗр, пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑл юрӑ-кӗвӗ тӗнчи енӗпе илсессӗн питӗ пуян халӑх. Унӑн ылтӑн ҫӳпҫинче питӗ нумай юрӑ-кӗвӗ шухӑшлаттараканнисем те, кӑмӑла яраканнисем те, чуна уҫса яраканнисем те, савӑнтараканнисем те. Ҫавӑнпа та хамӑр тӑван халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫине эпир пушӑ юрӑ-кӗвӗ ан кӗтӗр тесе шутлатпӑр. Тӗплӗн ӗҫлетпӗр ҫак тӗллевпе. Ҫавӑнтан хамӑр валли те юрӑсем ҫырӑнчӗҫ. Ҫапла, ҫапла, тӗрӗс. Ҫапла. Халь кунта ӗнтӗ Анатолий Никитич патне манӑн ыйту. Анатолий Никитич, чӑнах та, вот сӑвӑсене, паллах, сӑвӑсем вӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та тарӑн шухӑшлӑ, хӑшӗ-пӗрисем, паллах, вӗсем чуна ҫӗклентерекеннисем те пур. Анчах та кирек мӗнле сӑвва та тӗрӗс суйласа илнӗ кӗвӗ е ҫакӑн патне тӗрӗс хайланӑ кӗвӗ вӑл халӑх чунне пырса вырнаҫма пултарать. Вот ҫапла манӑн ҫакӑнта пирӗн сӗтел ҫинче «Самант» журнал, вӑл нумай пулмасть тухнӑ. Ҫак журнала тишкернӗ май, вуланӑ май ҫакӑнта питӗ интереслӗ сӑмахсемпе тӗл пултӑм. Музыкӑна пӳрне шайӗнче кӑна мар, пуҫ шайӗнче ӑнланма тытӑнтӑм. Апла пулсан музыкӑна ӑс-тӑнпа туйнине тата ҫавӑн пекех чунпа туйнине хӑҫан ӑнланса илтӗр-ха? Ну, куна пӗр-ик сӑмахпа калама ҫук, мӗншӗн тесессӗн эп малтан мӗнле Мускавра вӗрентӗм. Тӑватӑ ҫул хушши, кайран юрӑпа ташӑ ансамблӗнче баянист пулса ӗҫлерӗм. Кайрах пӗтӗмскер, кайран вара ӗнтӗ Ҫавал коллективӗнче те ӗҫлеме тӳр килчӗ. Кайрапа ҫавӑн пек таҫтан шалтан тухать вӑл, мӗнле калама, ҫӑлкуҫ пек тапса тухать. Пӗррехинче гастроле кайрӑмӑр. Христофоров Иван Иванович Христофоров калать, Анатолий Никитич тет, итле-ха тет. Сан тет, воронжовкӑсем питӗ хитре тет, пӑхап та тет, баянпа ҫавӑн пек вылян тет. Енчен те хӑв мӗнсем юрӑсем кӗвелемесен сан шухӑшсем пулни ҫук-и тет мана калать. Ун пекки пулман халь эп кутарнӑччен терӗм. Вот ҫантан пуҫланса кайрӗ вара кайран. Юрӑсем минерпе паллашрӑмӑр. Паллах, унпа тахҫанах паллашнӑ. Ну, кайран уже, паллах, ҫав енне аталантарма тытӑнтӑм юрӑ-кӗвӗ ҫырас пирки. Кайрапа вӗренме ӗнтӗ шут тытрӑмӑр ӗнтӗ. Надя калать, ладно ӗнтӗ, апла пулсассӑн каях тет вӗренме тет. Вара эп ҫул тытрӑм малтан Хусан хулине. Ну, унта эп ӗнтӗ кӗреймерӗм, мӗншӗн тесессӗн унта вырӑсла каласан ограничение возрастное теҫҫӗ ӗҫне. 35 ҫулччен анчах ӗнтӗ илеҫҫӗ. А эп уже 36-ра пулса. Вара мана илмерӗҫ унта. Вара мана калаҫ, кайса пӑх-ха терӗҫ Уфа хулине унта терӗҫ. Как раз сирӗн пек возрастисене илеҫҫӗ терӗҫ. Вара кайрӑм та мана хаваспа килчӗҫ та, 5 ҫул унта вӗрентӗм. Вӗреннӗ чухнех ӗнтӗ икӗ ушкӑн тытса пытӑм. Нарспи ушкӑнне тата тепӗр Нухрат эстрада ушкӑнне. Паллах ӗнтӗ, пӗтӗм чӑваш ялӗсенче пултӑмӑр эпир. Ун чухне тӑван ялта Пушкӑртстанра. Пушкӑртстанра. Пӗтӗм чӑваш ялне ҫитсе куртӑмӑр. Ҫав мӗнпеле Нухрат ятлӑ ансамбльпеле. Хамӑр эстрада формаллӑ пек турӑмӑр коллектива. Тӑваттӑн юрларӑмӑр, пултӑмӑр эпир унта. Галина Кириллова, Егоров, вот. Коля Егоров тата Серафима Туктагулова, эпӗ тӑваттӑн вара эпир ҫӳресе пӗтӗм чӑваш ялӗнче ҫӳрерӗмӗр. Чӑнах та. Вара каярахпа вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, манӑн мана хӑварасшӑнччӗ вӗсем. Квартирте мана вара тупса пачӗ вӗсем виҫӗ пӳлӗмне хӑварасшӑнччӗ ӗҫлемешкӗн ҫанта. Ну, эп ӗнтӗ килех таврӑнас терӗм ӗнтӗ, юратнӑ мӑшӑр патне, ача патне. Чун тӑван енех туртрӗ апла пулсан. Чун тӑван енех туртрӗ, ҫавӑнпа та кунта килес терӗм. Вара килсессӗнех, паллах, ӗнтӗ тепӗр хут юрӑ семине тӗл пултӑмӑр та, вот ҫавӑн пек терӗм, коллектив тӑвасшӑн-ха терӗм. Уфа хулинче ӗнтӗ, Ӗпхӳ хулинче икӗ коллектив пулчӗ ман терӗм. Кунта та ҫавӑн пек коллектив йӗркелесе ярасшӑн-ха терӗм. Вӑл кара, о, хаваспах терӗ. Пӗр кун пар-ха мана терӗ. Вара эп шухӑша пӑхап тет, ятне памашкӑн ӗнтӗ. Вара вӑл Янташ ятлӑ шыраса тупнӑ ҫав ята, Янташ ятлӑ. Ну, вот ҫавна пирӗн уҫланса кайрӗ вара, 93-мӗш ҫултанпа эпир Янташ ушкӑнне тытса пыратпӑр. Ҫак чаплӑ майрапала ӗнтӗ. Но чӑнах та ячӗ те питӗ кӑмӑллӑ Янташ, ячӗ те апла пулсассӑн вӑл вырӑнлӑ пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫак Янташ ушкӑн вӑл паянхи кун та халӑха савӑнтарать, илемлӗ юрӑсем шӑрантарать. Чӑнах та ҫамрӑксем ҫине те пӑхма тата сирӗн ҫине те пӑхма ҫав тери кӑмӑллӑ. Ҫапла ҫамрӑксемпе пӗрле эсир те ҫамрӑклансах пыратӑр, чӑнах та. Анатолий Ильич, чӑнах та эсир тӑватҫӗр ытла юрӑ хайланӑ ҫапла-ха? Ултҫӗр ытла та пуль. Халь шутламан та пуль. Шутне ҫухатса ятӑмӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Ытларах чух пирӗн чӑваш культуринче нумай юрра халӑх юртеҫҫӗ. Ак сӑмах маякӗ. Тӑван яла таврӑнсан, эй тӑван тус тӑван, урхамахсем тӑраҫ тапӑртатса. Мӗншӗн тесен ҫак юрӑсене пурте юрлаҫҫӗ, халӑхра ҫын пек шухӑшлав, анлӑ шухӑшлав ӗнтӗ. Анчах та туссем, тӗрӗссипе каласан, вӗсен авторӗ пур, акӑ Анатолий Никитич пирӗн умра ларать. Ҫак юрӑсем, илемлӗ юрӑсем мӗнле хайланаҫҫӗ-ха? Вӑл ун пирки мӗн каламалла? Чӑнах та ӑна ятарласа ҫырап тесе нихҫан та шутламан. Вӗсем ӑнсӑртран килекен самантсем. Паллах, вӗсем космоспа ҫыхӑннӑ пуль тепӗр ӗнтӗ Турӑпа ҫыхӑннӑ. Вот эп ҫав самантра, паллах, пыратӑп мӑшӑр патне, Надя теп, айта-ха, ҫавӑн пек кӗвӗ ман ҫӳлтен килчӗ. Вара сӑмахӗсем ҫук-ха теп ӗнтӗ. Вара иксӗмӗр вара тытӑнатпӑр ӗҫлемешкӗн, сӑмахӗсене хайламашкӑн. Вӑл юрӑсем халӑхра анлӑн сарӑлнӑ юрӑсем. Халь тишкерсе пӑхнӑ хыҫҫӑн эп ҫавӑн пек шутлатӑм. Хӑйсен вӑхӑтӗнчи юрӑсем пуль тесе. Халӑх тахҫанах тунсӑхласа ҫитнӗ ҫав юрӑсем ҫавӑнпа йышӑнчӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫӳлтен килеҫҫӗ вӗсем хамӑр халӑх валли. Вара халӑх юрри пулса тӑраҫҫӗ. Халӑх ҫав ҫав хушӑрах пӗрре-иккӗ иртнӗ хыҫҫӑнах вӗсене ӑнланса юлать, юрлама пуҫлать пурте. Тепӗр чухне концертсенче те эпир Анатольпе тухатпӑр та ҫӗнӗ юрӑ ку сире парнелетпӗр тетпӗр. Мӗнле юрласа яратпӑр? Халӑх пирпе пӗрле юрлама пуҫлать. Тахҫанах кӗтнӗ юрӑ пек, тахҫанах илтнӗ юрӑсем пек. Хамӑр халӑх валли пирӗн халӑхӑн чунӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн искусство ҫыннисем вӗсем чун шайӗпе калаҫаҫҫӗ. Художник хӑйӗн чунӗ витӗр мӗн тухать, ҫавӑн пек картина ӳкерет. Музыкҫӑ мӗнле унӑн чунӗ витӗр мӗн тухать, ҫавӑн пек юрӑ кӗвӗлет. Кӗтнӗ юрӑсем халӑх валли хӑй вӑхӑтӗнче вырӑнлӑ ҫитнӗ юрӑсем тесе шутлатӑп вӗсене. Аха. Надежда Ивановна, Анатолий Никитич, вот эсир ҫапла калаҫса ларатӑр та сирӗн ҫине пӑхатӑп та, акӑ Анатолий Никитич калать, юрӑ темле ҫапла чунра ҫырӑнать те тӳрех сирӗн пата. Вӑл сире канаш, пӗрле сӳтсе яватӑр, пӗрле калаҫатӑр. Ҫак кӗвве пӗрле ҫырсан тата та вӑл илемлӗрех шӑранса тухать. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та манӑн ҫакӑнта паян сӑмах май каласан Надежда Ивановнӑн паян ҫуралнӑ кун. Ҫавӑнпа та манӑн сире ҫуралнӑ кун ячӗпе чи малтанах саламлас килет. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал пултӑр. Вӑрӑм кун-ҫул тата та малалла сирӗн пӗр-пӗринпе килӗштерсе, ӑнланса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, алран ал тытӑнса пултарулӑх ҫулӗпе те, пурнӑҫ сукмакӗпе те малалла та такӑрласа утмалла пултӑр. Вот, Надежда Ивановна, эсир аллӑмӗш шкулта чылай ҫул ачасене юрӑ-кӗвӗне туйма, вӗсен чунӗнче чӑвашлӑх туйӑмне аталантарма тӑрӑшнӑ та эсир пӗччен мар, каллех кунта Анатолий Никитичпа пӗрле эсир ача-пӑча юррисем кӗвӗлесе, ачасене ҫакна вӗрентсе эсир каллех халӑха савӑнтарнӑ. Паллах, ҫак пӗрле ӗҫлесси вӑл сирӗн чи малтанах пуль, темле Турӑ ҫырнӑ япала пуль вӑл тесе шутлатӑп эп. Вӑл сире Турӑ пӗрле ӗҫлеме, тен, пӗрле пулма ҫаплах ҫырнӑ. Ҫавӑн пек те пулма пултарать. Чӑнах та, чӑнах та ку тӗрӗс сӑмахсем пулӗ. Пӗрле ӗҫлесси вӑл пӗр сывлӑшпа сывлани, пӗр шухӑшпа пӗрле канашласа пурӑнни, пӗр тӗллев патне пӗрле утни ҫантан килет. Тата хамӑр халӑха юратни, пирӗн хамӑр искусствӑна, хамӑрӑн пултарулӑха аталантарас тесессӗн ачасенченех пуҫламалла ӗҫлеме, вӗсене мӗн пӗчӗкрен ҫакна хӑнӑхтарса пымалла. Ачасемпе ӗҫлеме чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Турра тав тав тӑватпӑр эпир Анатолий Виксемӗр аллӑмӗш шкула лекрӗмӗр. Унта питӗ пултаруллӑ ертӳҫӗ пире чӗнсе илчӗ Галина Ивановна Петрова вӑл. Вара унпа пӗрле канашласа ачасем валли нумай ӗҫсем турӑмӑр. Эпир унта автор программи те хатӗрленӗ. Чӑваш чӗлхи не вӗрентекен учительсемпе пӗрле «Чувашское слово в музыке» ятлӑ патӑмӑр автор программи. Чӑваш юрри-кӗвви урлӑ ачасене чӑвашлӑха вӗрентме ҫӑмӑлтарах. Паллах. Ҫавӑнпа та пирӗн эпир пынӑ чухне, шкула ӗҫлеме пынӑ чухне, ун чухне чӑн малтанах вӗрентӳ кӗнекисем те чӑвашла вӗрентекенӗсем те пулман. Пӗтӗмпе ҫакӑнта пуҫламӑшӗнчен пуҫласа ятӑмӑр эпир юрӑ-кӗвӗ урлӑ хамӑр тӑван халӑха юратма, хамӑр тӑван ҫӗршыва, хамӑрӑн культурӑна юратма ачасене вӗрентме тытӑнтӑмӑр ҫакӑнта. Ҫапла. Эсир анчах та шкулта ӗҫленипе кӑна ҫырлахман-ха. Эсир мӑшӑрпа иксӗр те Салют культура керменӗнче тӑрӑшнӑ, халь те тӑрӑшатӑр. Мӗншӗн тесессӗн эсир ҫакӑнта Анатолий Никитич вӑл Янташ ушкӑна ертсе пынӑ. Сирӗн ҫавӑн пекех Калинка тата? Ачасен Калинка ушкӑн пулнӑ. Аслӑраххисен тӑван кӗвӗсем ятлӑ юрӑ ушкӑнӗ пулнӑ. Ҫапла. Ертсе, пӗрле ертсе Чӑнах та, апла пулсан яланах ӗҫре, яланах юрӑ-кӗвӗре, пӗр ҫапла ялан юрӑ-кӗве тӗнчинче тесе палӑртмалла. Ӗмӗр тӑршшӗпе юрӑ-кӗвӗпе ҫакӑн пек тӗллев пирӗн девиз та пуль вӑл. Ӗмӗр тӑршшӗпе юрӑ-кӗвӗпе пурӑнатпӑр. Ҫапла. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хурас килет, Надежда Ивановна, эсир чӑнах та чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ. Эсир сӑпайлӑхпа, ӑшӑ кӑмӑлпа палӑрса уйрӑлса тӑратӑр. Паллах, палӑртса хӑвармалла ҫакӑнта Янташ ушкӑнра шӑрантаракан эсир ҫамрӑк ҫамрӑксемшӗн эсир аттепе анне вырӑнӗнчех. Мӗншӗн тесессӗн эсир вӗсене ҫак юрра туйма, ӑна мӗнле шӑрантармаллине, сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине пӗтӗмпех тӗпӗ-йӗрӗпе веҫ ӑнлантарса ҫакна эсир вӗсенче туптатӑр темелле. Ҫавӑн пек пулчӗ, ҫавӑн пек пулчӗ чӑннипех. Калашле. Ну, кунта тата мӗн каласа хӑвармалла? Чӑннипех те Надя тӗрӗс калар вӑл. Пӗрле пурӑнни, пӗрле ӗҫлени, паллах, вӑл, мӗнле калама ӗнтӗ, хӑйӗн ӗҫне кӑтартать вӑл. Паллах, пин ӗҫ вӑл, пин юрӑ кӗвӗсем. Ҫавӑнпа та эп телейлӗ ҫын тесе хама хам шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн, паллах, урӑх хӗрарӑмпа пурӑннӑ пулсассӑн кун пек ман пуласлӑх творчество пулассӑн пулмастчӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ мухтав Турра теп ӗнтӗ. Турри мана Надьӑпа паллаштарнишӗн, унпа пӗр ҫулпа утса пынишӗн, пӗр ӗҫ туса пынишӗн. Вот, ҫавӑнпа питӗ тав сӑмахсем калатӑп, сывлӑх сунатӑп. Паллах, 70 ҫул вӑл, паллах, нумаях мар вӑл. Ун пирки палӑртсассӑн та юрать, мӗншӗн тесессӗн вӑл тивӗҫлӗ. 70 ҫул хушшинче вӑл нумай манпа пӗрле утса халӑхсене савӑнтарчӗ. Халь те шанатӑп ӗнтӗ, малашне савӑнтарасса. Ага, вот ҫакӑнта Анатолий Никитича калас килет. Паллах, кирек мӗнле ӗҫре те вот вырӑсла каласан е унта вот ҫапла шанчӑклӑ тыл пулмалла тесе калаҫҫӗ. Хавхалантарса пыракан, малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват кӳрекен кирлӗ. Паллах, ман шутпа вӑл сирӗншӗн, сирӗн Надежда Ивановна. Ҫавӑн пек ҫын. Ҫапла. Тавах, тавах хамӑр тӑван чӑваш халӑхне пирӗн ӗҫе хакланӑшӑн, пирӗн юрӑсене кӑмӑлланӑшӑн, халӑхра ҫакӑн пек пирӗн юрӑсене юратаҫ пулсассӑн хамӑрӑн ӗҫ тӳпи пурах тесе шутлатпӑр, пирӗн ӗҫ сая кайман пек пурӑнать. Хамӑр пурӑннӑ чухне, вӑй-хал пур чухне пирӗн татах ҫамрӑксене вӗрентсе пырасчӗ, вӗсене вӑй-хӑват парасчӗ. Чӑнах та янташӑн ашшӗпе амӑшӗ тесех калар, пирӗн пӗр ҫемьери пек эпир шутлатпӑр, кам пирӗн пата килет, пирӗн ачасем тесе шутлатпӑр. Ҫемьере вӑл чӑнах та тем те пулать, хӑш-пӗр ачи итлекенни те пулать, хӑш-пӗр итлеменни те пулать. Пирӗн те... Эпир кулянмастпӑр. Пурнӑҫра вӑл ҫавӑн пек йӗркепе пулса пыракан япала вӑл. Уншӑн савӑнатпӑр анчах пирӗн артистсем, пирӗн тӗпренчӗксем янташ ушкӑнра сцена ҫинче пӗрремӗш утӑм туса хӑйсене ирӗклӗн хӑйсен ҫуначӗпе вӗҫсе тухса кайнӑшӑн пирӗн патран савӑнатпӑр кӑна. Паллах. Пирӗн тӳпе те пур тесех шутлатпӑр. Эпир те вӗсене, ҫамрӑксене те, ытти пирӗн патри маррисене те анчах пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑракансене ӑнӑҫу сунатпӑр. Ан ӳркенӗр ӗҫлеме. Ӗҫлеме ӳркенмесен пурте пулать, веҫех пулать. Пирӗн чӑваш халӑхӗ пултаруллӑ тесе эп яланах калатӑп. Пирӗн пултарулӑх ҫулӗпе суйласа илмелли яш-кӗрӗмсем питӗ нумай. Чӑнах та. Ан ӳркенӗр, ӗҫлӗр. Апла пулсассӑн, Надежда Ивановна, палӑртмалла эстрадӑра вот паянхи кун палӑрса тӑракансем, вӗсем, паллах, сирӗн патра туптаннӑ, вӗсем сирӗн патра вӑй илнӗ, вӗсем сирӗн патра ҫунат хушнӑ. Чӑнах та, паллах, ахальтен каламасть. Вот, Чӑваш эстрадин ҫӑлкуҫӗ тесе калама та пулать. Чӑнах та, мӗншӗн тесен вӑл кирек мӗнле ҫемьере те, вӑл тата кайӑксене те пӑхсассӑн, паллах, ачасем ӳссе ҫитӗнсен, аталанса ҫитсен, вӗсем ҫапла хӑйсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. Сирӗн те ҫаплах эсир вӑй парса вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑрататӑр. Тата акӑ паҫӑр та Анатолий Никитич каларӗ, кулянмастӑп терӗ, кулянмастпӑр терӗ. Чӑнах та, вот сирӗн ҫакӑнта юрӑ кӗвисем аса килчӗҫ. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Чӑнах та, палӑртмалла, юлашки вӑхӑтра савнӑ мӑшӑра халалланӑ юрӑсем чӑнах та чуна ҫӗклентереҫҫӗ, мӗн тери хӑватлӑ сӑмахсем. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑнах та, Ҫапла пултӑрччӗ. Я эсир вот юлашки вӑхӑтра чӑнах та пӗр-пӗрне ҫапла хисепленине, юратнине, чӑнах та эсир пӗр-пӗриншӗн вӑй-хӑват пулни, эсир пӗр чӑмӑр пулни палӑрса тӑрать. Ун пек пулни питӗ лайӑх вӑл. Эпир хамӑршӑн иксӗмӗршӗн кӑна юрламастпӑр. Эпир ҫак юрӑна хамӑр халӑх илттӗр тетпӗр. Ҫемье ҫавӑрнӑ кашни мӑшӑр Пурнӑҫ ҫулӗпе алран аллӑн тытса пырсассӑн пирӗн халӑхӑн вӑйӗ пулать вӗт вӑл. Чӑмӑртанччӑр, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗренесчӗ пирӗн, пӗр-пӗрне тав тума вӗренесчӗ пирӗн. Ҫавна пирӗн вӗрентсе пымалла, ҫавӑн пек тӗллевпе пурӑнатпӑр эпир. Тата эпир ҫамрӑксемпе ӗҫленине, хушса каласа хӑварап-ха, ҫамрӑксемпе ӗҫленине пире хамӑра та вӑй-хӑват парса пырать. Эпир те вӗсемпе пӗрлех пурнӑҫран юлас килмест хамӑрӑн та. Ватӑлма вӑхӑт ҫук. Ватӑлма вӑхӑт ҫук. Халь наука питӗ аталанать. Ӗлӗкхипе шутласассӑн ҫӑмӑллӑхсем питӗ нумай. Техника енчен те эпир аслӑраххисем тепӗр чухне тен ӗлкӗрсе те пыраймастпӑр. Пире ҫамрӑксем ҫав хушӑрах вӗрентсе пыраҫҫӗ. Халь ну, илер-ха. Все тапаланса пыратпӑр. Тапаланса пыратпӑр. Халь ал айӗнчех пӑхӑр-ха сирӗн мӗнсем, телефонсем. Кунта пӗр кнопкине пусатӑн та тӳрех тухса тӑрать. Паллӑ, ҫамрӑксем пире вӗрентсе пыраҫҫӗ вӗсене те, ҫак япаласене те. Юлас килмест пирӗн ҫамрӑксенчен те. Анатолий Никитич, Надежда Ивановна, кирек мӗнле ҫын та тӗллевсемпе пурӑнать. Эсир вара хӑвӑр умра мӗнле тӗллевсем лартатӑр-ха? Пирӗн пӗр тӗллев, пирӗн хамӑр чӑваш халӑхне. усӑллӑ ҫынсем пуласси тесе эпир шутлатпӑр. Хамӑр халӑх валли пӗр чӗптӗм те пулсассӑн, ырӑ ӗҫ турӑмӑр пулсассӑн, вӑл питӗ лайӑх япала. Ҫавӑнпа та пурне те вӗрентсе вӗрентсе калани мар-ха ӗнтӗ. Ҫак шухӑшсем ҫулсем иртнӗ май пире ытларах хумхантараҫҫӗ. Халь иртнӗ ҫул йывӑртарах ҫулталӑк пулчӗ, килте лартрӗҫ пире, килтен тухаймарӑмӑр. Ҫапах та шутламасӑр пулмарӗ Антон Никитин питӗ нумай юрӑсем ҫӗнӗ темӑсемпе хайланчӗҫ. Раиса Сарпи сӑмахӗсемпе ҫырнӑ ыр сӑмах калама ан ӳркен юрра халӑх кӑмӑлласах йышӑнчӗ. Пирӗн пата кашни кун шӑнкӑрав килмесӗр пулмасть. Унта итлерӗмӗр, кунта итлемӗр. Питӗ вырӑнлӑ юрӑ. Тата тепӗр юрри халь пирӗн нумаях янрасах та кайман-ха. Никама ан айӑпла. Ку тема та пире кӑсӑклантарать. Чӑнах та кама айӑпламалла-ха? Пирӗн чӑн малтан хамӑртан ыйтмалла. Ҫынна айӑпламалли вӑл питӗ ҫӑмӑл утӑм тунӑ пек туйӑнать. Анчах та пирӗн хамӑртан ыйтмалла. Хамӑра тишкермелле. Хамӑра хамӑрӑн тишкермелле, пӑхса тухмалла, тӗрӗс тӑватӑп-и? Никама та айӑпламалла мар. Тата хӑна юррисем те ҫуралчӗҫ. Ҫӗнӗ юрӑсем ахаль ларман. Ну, апла пулсассӑн ҫак юрӑсене эпир телеэфирта та, радиоэфирта та чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Апла пулсассӑн, Надежда Ивановна, Анатолий Никитич, питӗ пысӑк тав сире паян вӑхӑт тупса килнишӗн, ҫуралнӑ кунта хӑвӑр уява пирӗнпе пӗрле пайланишӗн эпир чунтан-чӗререн савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Тавах сире тав ҫак ырӑ сӑмахсемшӗн. Юлашкинчен пирӗн Анатолийпе иксӗмӗрӗн хамӑр тӑван чӑваш халӑхне те тав туса хӑварас килет. Тавах сире юрра-кӗвве юратнӑшӑн, ташша ҫемме кӑмӑлланӑшӑн, ҫавӑн пекех ырӑ кӑмӑллӑ пулас чиперен пурин те, пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗ кашнин такӑр пултӑр тетпӗр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Надежда Ивановна Никитина. Тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, культурӑри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн Раҫҫей Федерацийӗн хисеп паллине тивӗҫнӗ Чӑваш Республикин тата Раҫҫей композиторӗсен союзӗн пайташӗ Анатолий Никитич Никитин пулчӗҫ. Туссем, эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.